mau putinga le sasama leta aya ono sai pea le sata lo mamafa na ya moina amokea le alofa oh ai tua mai ei mafasalanga wafai se ea le mafua anga wa o ya te ya le sala Saudia le la lolani kwa faolaina amenga mamapa kwa mama lo walilo matai lo walofa wa emaliwa otangata ya le Pasal patul tu imur tu bangsa mul ni fiaf apa penau na waktu ia memalu palet mu ma ia sa mula dia isam telang ya pa malu tu tua pasal fa tua tu ba angamasan yung niko kalam yuli wan sau di topik pasal patul tu ia multumban malu tu mo lang ma ya ngia fiaf piong ko sisi lemah ya boleh awai mai dia piong ada ko king ya ongongi ko ngia le malfia ai ngia fiaf pakaru pakui
le afioga i le kaikaipuga o le Blue Hearts ia po le afioga po le kamaitaʻi i lo ia sinia le afioga i le aigo mavaega afioga iā maiava ia i se kota ia faapea foʻi ona faatalofa atu le afioga i le sui taʻitaʻipono o le Blue Hearts le afioga i le totoalii afioga iā topilau saʻaumaga ia o faapea ona matou faatasilia fiafi ia tatalofa atu lua afioga. Malo le soifua, malo soifua te whaumātiina. Amanu koe o tātou pei moana podcasters le nei api api. Kaptai lava betul Pak Mahdi dan masuk Krishna mulai Pak Pelo ina foi o mahaua o simta taua o i fa pong pong o iai nisio le tatu vai tu hat ya nisi por mal mal pa i o samo i falo lo mai nei por kadam Ia moni faamahu o iai nai taʻutaʻua lava o lo faapea ona ia faasua ai foʻi ia pinagalo ia faapea foʻi lagona lenei fiafi ae pea o le mataʻopu muamua le aumai le lisi o le tatou faalapotoga le o le Blue Hearts e toe faamatala ma toe faamanino pea ia galavega foʻi a le Blue Hearts e pau ia nai vaega ia o te manatua ia o le Blue Hearts o se faalapotoga o faapena ona avea ma faalapotoga tumaʻotu ia ma o lo faatalitali foʻi le avea ma faalapotoga foʻi na le charity o le non for profit ia ma lisi vaega le ke makuaiga ia lou koʻoaʻoga sulima ia sui kou faapea oga lisi kalaiga ae masalo e laa avakupe i le paiagei ia mo se faamalamaga akilo le faapopoga i lo ava ma faaloafa Malo lava. Atai mo le tātou mataupu. E ala ona manatu e talanoaina ia le Blue Hearts mo le whaalaputonga. Ona o se whaalaputonga e fou to ale restaurative sanga nei ia le whaalaputonga Blue Hearts Patumoana New Zealand Incorporated. Mai tu sai matu la fono a New Zealand. O le fo i talo sanga ina ia avea ma charity for not-for-profit organization. Ina ia anga vaa i fo'i. Mo nisi o fisoso ani mai whaala po tonga tu ma oti o trust. Ia ai mai se fo'i le malo. A wapor kalame tala whengai ona mātou whatino ina. O se whataita inga la te whaumari. I le tātou misiona po tātou mission. O lo whamoemoe ia Very Blue Hearts o se o ngā tutonu le mū o se whaalapotonga e mawhai o na tau lai mai iai por kalame ma paro keki e whaamalo si ai ma toi whaaola ola ai ia le tātou anga nuu le ngangana Samoa ma so o se mata upu i le anga nuu tū maanga a Samoa ai le ngata inga o isi po inga ngana o Pasifika. O lea la iai po i ma isi sini au tu e pei o le whaata waina o le whainga manino o le transparency o le tūlanga i lea o a oina ma whai o porkalame a wale luma na i manuia o tala vou ia a vea ai i lātou ma tai o luma na i tono le atu nuu nei. E lona winga o porkalame o ta ua o le civic engagement. Ia ma le nau te inga fo'i i pei o na o ta ua ia manuia ia a inga. So o se a inga Pasifika. Ina ia o matu whaonga ina le upulea to ensure that they are thriving in New Zealand. Ia mai le nā tia fo'i le tau mawhai lava o le Blue Hearts e langolangoina se vaenga wha upu whai o le HRPP e pe o na silafia o loo i le nofuanga au tū i Petesa. Ai o le tūlanga lava o le no nofo i tutonu New Zealand wa iai le fufuanga whapena i tutonu o tātou whabae o uma o na restaurina. Ina ia fia i tūlanga uma pe o na o tā ua. Mo le luma na i manuia
o ainga po tangata Pasifika i tu tonu o New Zealand. Ma tita tonu so si por kalame fo i o se avano fo i lumanai o le a whaamatala atiri fo i ia le tūlanga o loo iaina i mātu tau mawhainga. E sa ili mai ia ni fisosoani po ni funding e whaatino ai por kalame mo tala vou. Ai mai se lava tūlanga lea i le tau fia ma mau mai o le tātou ngā ngana ia ma le tātou anganu Samoa. Atai lava. E se whaupopo. So filau. Whakataya tulanga pia na o mana e forasia ia atu mai le se whaupopo na o atua mai ia ia whaamala ina o lea mata upu mana uparo la. Ai le ngata fo i le o le siwa e ngata ua. Ua uma na restara ia le whaalapo tutonga le nei i tutonu o le council o supporters i Petesa. Le o le tūlanga lana o lo iai. Ina ia o afo i ni tūlanga o mo o mia i se sosoani o le a mātou tau mawhai atu lava i au kilani nei e whaatino. Whaatasi ai ma le ngālu lue, whaatasi ma isi mafutanga i tutonu o New Zealand nei, whaapefo i Australia, ia ma isi atu nu i whafo atu i New Zealand ma la u Babatele. Baru lava i Barcelona le kala kilenga uma mama kilenga o tatu whapunga puhat matango fie foi matango fie tele tulanga lu ia i masalo ka kulis mafutanga momo le ka kufisi me papia o fionga mai lava mana o fionga le totoli o lego pala tele ngal wale ngakai le ako lang suina o le bang pa pa le chapi aku fala kile aki dia kungal ben ile susuani i paspika pa ko lava ia sam i tulang o le fama sia ma papena ona a oina le ngana ma le tatuang nu fasamo ne ia woni i mo i se atu manga luatu pe ngana mau ia ko atu sisi le ai nei si lo ko kampai ko Koe whaola ngā mau i wau ia ngā mau. Ngā makua i makia kua la lor pa ponga sam. O le se mau e koe whaongai. Ia lang koe kampani sila. Koe whaongai le mau. Moki le ala ngā o buanga ngā ngā ia. Le lau le ka uanga o le ako. O le koe kapua mo koe whaolola pe ia le ngā sam. Maka kuang sam. Ia awang ka ko kupulanga. Papionga pajak mo laku mangia ni sel mangia pastika E te fia tā ua foi. O le tatou pokalame nei, o se whaataita inga le lava lea. E atangia ai le tau mawhainga lea e whaalau tele peo na e tā ua. Le tatou mission. O lea la o whaipaanga, we are in partnership o se collaboration. A le Blue Hearts whaatasi ma le Law Bay Media Consulting. Ai le ngata fo ina o le New to Aotearoa Settlement Program. Ia o vaega ia e iai le tali tonunga. E au ngā o na ngā lulue whaatasi Blue Hearts. Ua uma fo i o na whaia mātou a onga mō talabou mai e si teimi lumanai te awa noa mai e tukulanga talabou o tātou whaala potonga. O le a lātou o mai a ma taitai e lātou, ma whaatino e lātou. I porkalame, e lona winga i au ngā. So o se fisota inga whainga pāanga. Pei o na ua whaia le whainga pāanga nei. Ma le loa pei. Ia ma whaatu wina i le vaenga le wata ua o le pei Moana Podcasters. Lea o lo whaafuina ia le Moana Sausau. Leo o ia e tatu porkalama nei lona valu di ia i le atua. Ma e le whaangalo ina foi ia le fionga ia whaafusuanga. Ma lana tautua whaiwhaikea. E mole sira fia o maa ua ma whaafusuanga whapea foi ma kui awa. Tu ia manisi foi Samoa. Sa mātou ngā lulu e whaatasi mai. I le whainga foi i porkalame.
Ia lewa o mai fo i New Zealand ma nonofo e New Zealand. O lea la, ua whaatuina, ua restauraina ia le Blue Heart, ai le ngata ngā, ai paanga whaatasi, ma le Loa Bay Media Consulting Company, o se tautua wa lewa o na lātou, o na la whaatino ina mai, ma o loo whaauau ina bea, mo le sita fia le atunu. Ia mala o wawa. Ele. Marula pasta ngolo ngolo banyak. Bisa ngolo ngolo kokoli. Ya, saya itu mana perusahaan ya. Kung la ako siya pula le tau plong vole le singa mai. O le malanga le sa fa na una nga ila lu i Wellington. Fa na anga ile motofono po ia al malun sila le pihai. Ele pa pe sa fa malanga ia ila pionga ya mayaba ma le pionga po ile tutuali. Malu ko i buat yo. Pai lava ia buat pionga mangi po isu. Pai mo kako sui pa pe ngau ngau waile. Il malanga po le wale mau di sini sila. Sa pa pe pa te te la solusu pa o November la stofi o na nek. Le lai ia tentang la ia fa fonga mai pula tu i la kuranga fo yo malanga ma. Kura po se langona o le ko nga ba inga. Sa pa pe na ile aso. Ko wa mo fa ro. O tino boe tauloto filau, o tio ngea wa ai lua. Ini ana po paainga mas na ngona ile, mato malanga lea. Ya, partai lama mulai banu. O se langona whanga e tia ma le fia tele. Wal ne asa sa tau poina e wheloa iai ma sui o taitasi o pāti sia pe i ona. Atula i mai le Green Party le taitai o jawana au ti ono o se fianga tele. Sa iai le langona wha Polynesia o fusia ai mato uma a le pāti le Maori Te Pāti, New Zealand First, o le Act, ma le National. After le tua inaua ma le New Zealand First. O se langona e se whanga e tia ona o le malama ua iai nei le nemita usa ua lewa na te whina ua iai pita. E le po e sawa malama mauna taini. Papitai lai le tua CCS ona ua fusia whaatasi. Ia whina ngalo o taitai nei sa lato tau mawhaia. Whaatasi ai ma le lango maia. Tamali i mwhailaunga i Samoa, ia kei o le HRPP pari, ia manisi o tamali i fo o Samoa sa lango ina mai Samoa, e uilawa na le awai mai, a o lato langona, ma lo lato pinangalo sa paalia, e o lawa i alo mwhanau o lo mawalunga tūlanga i Samoa ni, ele ngalo i lato i mena tu, uilea, ile toe foi tua i lena tupu wa polau lava i le polau nga foi le langi mai le whaari mai o le anganga o le tua ina ua tasi le fina ngalo i pati si uma pawhatai atu foi ina i o tatou sui whai pule e o le akionga ia le maunga ia manisi foi sa lato tau mwhaia to le akionga le taua ana ia anae ia papena fu maisi sui sala tu asaina le ngasu o le ala o mai se tau tonga file mu o na lua le o le tola ulanga o le pilo na lua ia ile foi le fai le toe aso nai mo no matu fata tani o se aso ese mai le tulanga mai wa matu fia sa na ngona foi le tutulo nisio ai me se lava le sa pai masui o le National Party apena foi ia
Patis uma wa malingi loi mata wa la tu la mona le mana yo le mata si mai yo le tua ia le fai tua se u na le fa ngai tia pa tai le tua ma lo foi te mama tina o Samoa o e sa na tu ile na o mato sa mato pasaina le ngasule ai ile fa ngaluina e amatanga mai o nei a saina le na ia maua se manuia o tātou uma. Ia o la o whaftai te lea lea, wai, au po lea, whaftai foi o ro i te tono o nei maota, se maota e se le mata ngō fie, pai ngō fie, le eisi pe lau tō ai, pa ali fina ngalu, pa alia o le fie fia nga tele. Tupu matamari sa awai, mataptapuai, o ka se fie fia nga tele lea, au sina tina matutua ai mai se tupulanga ia ele fape o matou o se miinga na matou ai o mea uma lava o matou ia o tatou uma lea ia atono le paule o se manatu fia ni ia le atua ma lo faalo tele Ia sa tuua e mātou o au o tai alofa na seri po o manu tai alofa na seri pionga nei ava e lua ia ma pui ava ngango o ia le sa avea masui a lobe ai na malanga atu lai le pasi ia o mātou ia na apele atu i le vaalele i le lo o le Turugata ioi. E ala na sui la ia le Blue Hearts. Ai o le Blue Hearts e pe ona sila pia lea. Tātou te lango ia le mau o le City Seni New Zealand mo Samoa. Mai lava i teimi mua sa poto ai ia lea ga ina. Ia o lea sa awai fo ia le tofaya te whao maali'i. Ma isi fo i suia a le tatou Blue Hearts. Sa au wai whatasi. I tu tono o Savali ia sa whatino o Tara i Evandale i ma Aotea Centre. O se tasi o mafu anga sa lango ia le Blue Hearts i le tūlanga. Ono se mata upu mo le atunu o Samoa. Se mata upu wa leva mai le na tia sa o tai fo i whatasi ma leota liua ia li'i ua tu malo nei ia ma tuia le toa lea sa mātou ngā lulu e whatasi ma whatino se wiri paelo ta amilo i upolu ma sapai ia sa whatino fo ia le tūlanga ono nisi fo i o au manga i nai sa whatai ba ie e ma si lepa matonga mau sa fisosoa ni tele ia o tautala atu le nā tala whaasoro pito ai leanga o mea sa tupu ma fwile e iloa ai o le lua afe ma le tonu na whai ai le wili paelo ngā ma le savali 5 afe tangata sa savalia ma ave ia le petition i luma i le ofisa o le ai komisina a pe fo i malo Samoa ele o se mata upu fou la ai pe o mai nei teimi ua luas futasi tau sanga o fina upea le nei mata upu e le afionga e nai ata nai ia mai se fo le mausi tini wa iai nei ia o pito di le musio e o tofilau nina ki rifi a ia alai ia ma se yuli tone pesta o lea la sa matou avea ai masui e lango ina ia i le mausi seni i le taunu atu la ma awai tonu o le maota palemene sa o lava pe ona saunoa ia o filau nei sa awai fo'i ma ia lua manuvao Winnie Laban o se fo'i sa avea ma whaikule i tonu New Zealand ia o anae Arthur ia ma le mamalu o le mafutanga le ta ua o le mau
mau i si teni New Zealand. E maua le tolu sepulu maona tupu o e sa malanga atu ma au wai. Mai sa matou iai tutonu o le maota o le palemene po o le Beehive i Wellington e i le taeao o le aso tofi i le iwa i le taeao na a tau au fia ai i le palemene. E maua ia launga e se fulu na whaatino i nā taeao. A mata lava i le saunoanga te anau tuiono le faipule la rutonga lea sa tau la mua ma sa ia a be te tonu private members bill e iai la le mea matau tia ma mai tau wina ono se faipule to a o te tonu o le pale bene ai le iai lava le awala na te whaatino ina i le pili lea sa ia a bea o le private members bill o na wingo a ave lava i lunga o lana suafa ma le Green Party ai e le o se pili na wha ma ite e se isi vaenga wha uki whai te tonu o palemene. Awa vela nei pili, wa lango ina, wa pulisia atoa ia le palemene. Pati e pe vaenga wha uki whai e pe o na tā ua. E le au maua ia tūlanga whapea. E ata whaumari ima vae lua. E le au maua. Lono winga i tala wha solo pito a New Zealand, mai tau wina tūlanga lea. Tā la unga fo'i e pe ona tā ua le whaipule Tom Rutherford o le National. E la unga ma le malingi o loi mata. Matua o tia le loto i lana wha matala mai. Le tūlanga o le pangati o Samoa i nisi fo'i o mata uku o tua na i atu. Ai matua la ngona le o tia ona o suia fo'i le tūlanga a le National mai le te i le lango ino le pili. O le mata o le launga Barbara Lea Edmonds o le Labour. Sa ia au maia le tala wha soro pito. O le sootanga New Zealand ma Samoa maia whapea mai. O tele mea wa pangatia i Samoa ona o le maro New Zealand. Ai i lana fora sanga sa whapea mai. E ao ona whamanatu pea. O wae tā ua manatua so se launga. Whamawina i te tono le Hansard. Record ngā o parimene. Le la sa wha solo le mai ai Barbara Edwards. Mai le taluna ma le mai tele le mali liwe luas kupatene. O tangata Samoa le nā teini. I le awhi i te lau skulu balu. O le aso to na iuri. Le ana soe ai ia le afionga ia tamasese. Le alofi. Ia le wha. Tamasese le alofi wha. Ia ona o mai foi le Dawn Raids. I le vale o le awhiwi iwa se lau pitu sepulu. Ia i tausanga e fia sa whaatino ai Dawn Raids. Ia ona manatu foi le o Barbara Edmonds whapea. E o lava i le aso i le teimi nei. O ro iai foi se tasi o mala i te tonu Samoa whaatupu i New Zealand o le alea o le manawa nui. Lea o ngoto i te tonu o ngata i whale o si umo ma sa whata. E lona winga e au ngā le tō laulanga whapea ina ia au mai iai le tū langa o le mata uku nei i te tonu o le tātou te sota inga lea New Zealand ma Samoa. E na o Samoa lava le atunu e le ngainga le ta o le Friendship Treaty. Na o New Zealand ia tunu e fia le o le langi. Ia ona au tasi ai leo le Labour e lango ina. Ai whapea mai ma whaailo mai e le whaipule whapea fo i te anau. E iai lava nau ta ina ia wha o popo nisi iawa noa i te tono o tūlanga lewa iai. Ai au mai lava le National lātou te talia ina ia whaafo i pēr le citizeni. O e whanau i le wao le tasi iwa lua wha i le whaiva o na ngata i le ina. Ai mana tua Samoa, sa whinau e le mau citizeni ina ia
au fia ai ma descendants o e suli mai I tangata ia na whanau le wālua wha ma le whaega peitai e le o talia ina I isi vaenga wha upu whai lea la o le tūlanga mo me whai o na lātou au tasi ai na o e ana nau le wā o le lua wha ma le whaiva e lona winga I le taimi nei Samoa e na o lātou na whanau pa apea po I mani lātou suli na whana nau lava I le vā lava leo o tau sanga nei lua whaiva ia ma tamaitai na whaipuipo tamaitai Samoa sa whaipuipo I se tangata ti I se alii na whanau I le vā lava leo ia lona winga e vā piapi whaituto a lewa tatala mai ai ui lea I sa uala ngona te mine e le avea ma se mea e te tau pea o na tātou fia ma talia I lea tūlanga wa iai o lea o lo o soifua mai a tātou whanau ia maisi fo I a tātou whanau a o ina ma e mawhai o na lātou tau ave pea ia nisi o tūlanga I le o ato toa I le lua o lua wha o le sa mai ala ia le ponutanga I le nata e ama le tōla ulanga lona lua ia ua au tasi a toa lava vaenga wha upu whai e pe o na tā ua mua lea la na pāsia le tōla ulanga lona lua a pe o na lua sila fia se I wangana o pāsia le tōla ulanga lona tōlu o na whaato a avea lea ma tūla ono aloa ia o na whaato a vea fo I leo le ava noa I tangata whanau I le whao tau sanga ia e mawhai ai o na lātou taro tanga ina lo lātou si tseni. O se tasi o tui na whaai loa manino lava e anae, ata anae I le nātai au. Whaafit nau, whaai loa nan whaafitai peitai, sa whaai loa manino lava e anae e le o umai I nei e tātou tau mawhainga. Ono tūlanga le iai e maua le sitseni ai se pulu tau sanga e nofo ai I New Zealand. So anga vaa ai lea mo le pensione. O whaatusa la e ana e whapea. O le mea le o tupu nei, a mai se mea alofa o whaatusa se atingi pusa o se mea alofa. Ai te tala atu le pusa. Le se mea o iai te tonu. Ia, e le whapea e le o fia le tūlanga wa iai. Ai tātou ai tutoa iai le tūlanga moni le wa iai. Ua matua vā pia. E lona winga e le o whaavai le mausi tseni. E le o whaavai fo I le Blue Heart e tina wina pea. A whailau tūlanga le wa iai nei. Ai pe mawhaila ona tau whaapalini la. A whaila wa le mawhai ona maua e suli. Ai ala pe a whaatanga mai ni visa e pei o le tūlanga o iai. Nisi se lau wha se kulu atu nu o le lalangi. E na antau nu mai New Zealand. Maua le visa skulu lua masina. Ai se ai le mwhapena ai Samoa. Ia, o le lona winga o la utala. O le upu fo e le whaife au susunga ia sua. E ngalua I le loi Wellington o lana la ua I le tae au. Ua whaaua ia whapea mai. Whaatusa I le tuunga fo I le o le muli ngā fua. Ia whaatusa mai whapea. O le mata upu nei pei se muli ngā fua. O lewa umalisi la asanga, lewa tatu ai nei. Ai mo isi la asanga I tau I visa, I tau pensione, ma isi vaenga tatu te nau ina I whaale leia atiri, whaapaleni mai le tūlanga lewa iai. Ia, o lae e mātou te whinau pēr. Ai a uma fo I mātou, e le tēn mata upu nei. E lea lava e ola mai e isi a tatu au ngā tutulanga. E mawhai o na lātou tau ave ina e pe ona whaatusa e peifi au. E se maanga I o lana la unga o ulangona I lea aso. Se maanga I o lana whaatusa. O se mea vaenga, o se vaenga la e wha umatu ai sa utala. I le mata upu lea. O le whaatusa lenga au mai. A peia o Papa Edmonds foi. O ta ngata Samoa,
o tangata e tāpena. Sa tātou tāpena le wa iai ia whaato e senga na whai a New Zealand. Ai so se mata upu e tāpena lava. E whinau lava tangata Samoa. E le mawhai o na pē se mata upu. Tu loa tātou te langona. E le o sanga tonu. Mai e pe o lo o iai lava sina whaai tu au. Ma se whaai lunga lanu. E le mawhai o na tātou malo loa ai Samoa. O tātou o na tangata whinau. Mai e o le whamoe le nā. A whai fo e le mwhai e le mausi teni ma tātou i le nei vai tau a ea vai e lua. Lai iai e isi e whamoe iai. E le uma le tau mawhai. Tau mawhai a tili. Ia o se whamatalanga nā e. Ia o na to e fo i manuia mai e le afi le aso tofi. A pe nā fo i mai e sa malanga mai i le ngata i le au malanga mai o e sa malanga atu i nei Aukilani. Sa to telefo i nisi mai Hamilton. Ma nei a fo i si rātou mafutanga na i oe. I e malanga mai Waikato. Sa lato wa waifu i malango lango. Ia sa au whaatasi fo i na mafutanga le sa au sa le vi. Ma lato wharetua i le aso. E lango lango ina wha le mausi teni. Mori atu fo i whaatai i e nga sponsor inga. Le ngata maluta ea. Ia o le tau mafutanga fo i le awauli. Sa sponsor Pacific Business Hub. I so ta inga fo i a anai. Ata anai. Ia maua i tau singa manuia nā. So o wā oka. O te le i lope whawhea o na talia i tangata i a Wellington le Savili. Savili o le aso ia e peye. Pei se mea fo i le. Ia. Pei se normal ia lato. Peo a i a o mātou ia o laki a le o sau. Ia o se tūlanga nai mātou malanga i le loi Wellington e maltau whainga le Blue Hearts. Oi ia. O lai whaasoro vai oi. Baru lah kali. Tahu ke longo bo. Makwa mangingo mam na malka kwak mu uite. Pamangingo po mali. Tangwang ala fiong yama yabay. Papi wala fiong ide. Kukwali. Wow, makuya ke long wala fiong yaba. Kakap kapwa ya kulawa makuya kul mulpanga ni ukila. Maka ko iyay i live sa papi. Sa uli. Mo ko fong ko ni. Ngala ka muang mai ngai se vai ai pe lu ma pa ma ku ma de ku mai ba ma ku pe o vai nga lu ke ka po le bunga o vai ya sa nguang al pa ya ba ni o kiri kal ku ya festival o vai isia le mai wa nga ma si ngal ko ke wo ku fe ka ngolong ko ko faku ese ko ing faku ese mulu ko inga ko ngolong ko ya ke ulai o le bunga malanga isam o le si o mau ko sai masalo le mga wa pislak malanga masikala fi ba pusam o iyo pal mi mo walang long so inga sikseng dai mai pai nga ngado ke mau fo iya uye ne fa ko kulang fa inga ke kalkong wa kadi de kadi da ama ye ko fe ka ngolong ko o isi ba nga ye mau fa ia la fa lu i mga pinga pa mi sia la de ba nga le o naso pa o fe ko ni me wa o fia ka usanga mo muso mai di siksen a le fu kwa yo le ba bo yo le kwa yo le ba singi mo ngai ka ai ka pura abu ya sa wo mai e ba ya le mo wala oi e se nga pa pida mo wala mai mo ngai ka pu ka kasi mel video le ko pa mel video le ko le mo le mo ngai ka pu ka mai de bali o le lua fa mai de pai ia pau ia o de pe o la le o ka ko ia si mango e o masa ngul ka ko ai o le ngol kam kala e de ngakala nga mai wo
va pia ki pa le au moi o le au uma su ai ko fe mai e foi de fi vo ngat o me la nga le ma vo fo i ba o le fi o kulanga fo i le ba o le po o tenye e apala i ni kulanga pa tinga au fa lo ko la ko excuse le ba o la ko excuse i kulanga o fa ba pia pi pa me la ko ma a fa pe kala ko studio o ka ngi wa o la ko estimation la i ko wa fe dim sila ka ya nga ka sa mo e anga va ya nga ba ai le ba pia pi o la ko me mo ka ko mo ngai ka ko makua ba o roto i kua o fiku lima ka se lau le vale ba kausanga i so i kua ngai ka kua a makua le anga ba ai le pili le mani ma tula fongo le e avo le pi o le nga le nga kusa o ise nga fa pia pivunga ai koe fa popo i malfi ma iskulang ya ai ele kio fu ya ye kulang o le ako pa me fa kai o le wo io e uma ia ele national wa makamai pa ku ise national le ka fa ngalo wo io e fa kasi uma mai si ba fa pa ngi ia ide yang le mana ko le ko sa o le whaamtalanga na au mai se tasi o Whaipule National ngala ngai whapea mai. Ana whaatanga ia e suri. E lono winga e whaitau skuru i waate tangata. O le a fia tonu, o le a ngawha pe a whaia fia i ma suli po descendant. Ia, o le tala nana au mai ia po se alofanga po se mea moni wa le ngai ni sini whamaumaunga natu. Ai o le mafu anga nana lato au mai ai wa le mawhai ai o na lato au mai ai le ato anga sa taro sanga ina le mausi teni a peino o whaamtalata e le o pongi sa ai ia le mausi teni mai se la fionga a nai ma e o lo lango lango ina e iai isi au wala e mawhai o na tato kina wina i tu tonu o le tūlanga leo vista mo tangata Samoa ai se ai le anga wa ai Samoa ai na o sa mo le atu nu e iai le friendship treaty. Ai se a tātou te rea ngā ai, pei o lisi se lau tāspuru atu nu o le lalo langi. A tau nu mai New Zealand, maua se visa skulu masi. Siri tele na, mai o le whaino vai ta iru pena lua maua. Le whaasalanga le ngasau ai le malanga laksini u. O te ia o whaasalau mai o le a whaatu wina se ofisa po i Samoa. E lātou te whaapoina ia mea o visa ma tūlanga i Samoa. E galua maua ngā. Ia, o le mea fōu. Ia, lona winga. Ia le langona i le o. A toa mai le o sawa. Pino whamtalatu. Tātou te le moe. Tātou te moe mana tu natu pēr. Tā pena pēr. Sā ili. Ma whao mau popo. E ia teini ma le aso. Ai se italia mua le vaenga. Awa o le tala national a whai tala loi descendants la tau te le lango ina ia la tau te le lango ina lorti e tō lauranga ia na iai leo fisiri a tō e te la national a pe a la ia isi vai whau kupai a e pe no whai atu o lo o iai lava le tātou plan B a ea e a whai e pasia tō lauranga lon tōru o lo iai lava fuanga ale mausi seni e na ia finau pea i le mata upu ia. Nele ia, ina ia ta oto mai i se tūlanga, tātou te langona umai, tala whea ngai. O le fair and square. Ia, se manatu nā. Sa whao, e sisi. A tonu le sisi na o mānamala, tātou tādia ia ke piri i longa tō. O ke koe fia wha tuku aku le waluka ua pisa a. O le mea ngā moko fia ia i kala mau i e whai pāki mau. Me ia le tanguanga mau. A whai e kula i mai whai ngā mālua mau. Ka kala le vangoi i a Samoa. Ka kala le vangoi Pasifika uma furi le alwaku furi sa. Sa lele.
Bisa free fasol aku Pasifika. Sebab i kolomisi mau dia wifi mau dia kok ngapa tengah tu penua. Ila ko pula mana. Paula le pa ki ke mo kula i me wa kula i me lo. Ya la fa me free visa le ka ko le ise. Ele se me ko ngele application se fa ye free alo so free ko ko ta. Ya ha ki le wa pi on. Ke kunga nga mo mo le le ma ka ya ku ia li whapinga ka kilo menga yo mea ko. O logo kupu whalablabu mga amia leo mai ni sila i whalablabu. E mga amia le kalia kong sila ko ngā kalia kunga le apalai rosa wo marikali kalia. Al mele ia bisa ang sila no. Isu takat. Isu takali dia lai nga misi ia. Ia whalablabu masangi kunga le pa kokong iyo maliu pa tutong. Yang ada mo misi ako mga kamay mo. E pio polo misi nga le emel mau. La fui parunga kwa la tom fai fui ia le Green Party para o kele ma ko ta ma ku pa e mi se po le pa ha ia pa ki ta mai ta ma ma kom fai para o kele le pidi le ma ko fa ma de national ia bisa ia mo sa ia pa mo kele yo inga sa mo do mai ma le ko Mau sa ia sa mga sungai akilay. Pai mo fiena e alu se eu li lo sau ini. E tāua tele mele wa langa te whamari. Wai le nā tia, i le uma mai o le tō laulaunga le o pāsia, o na mātou o mai lea, i le isi maota, vaenga nā maota. O sa iai uma la sui o vaenga whauku whai, o na toi whai leo la tō launga. Sa iai uma i vaenga whauku whai uma. O le isi vaenga tā ua lava na upitia lava. O le whaapea mai, o se tasi whaipule. O mātou nei, ua nā o tangata e au mai a tau mana onga, mani leo i tono pale mene nei. O le upuna whai so o le nā aso, welcome to your house. Pio mai, i lo maota. Wa au mai lava, o le maota nei o maota, o tangata nuu a New Zealand. This is our house. E taua lale e saunoanga te whitalenga te whaumari ia. E hao na tatou waka ai tu toa mo pālota lua o lua ono. Pai lea una ia tātou ama tā upu. I whai pule o vaenga wha upu whai ese. Ma ave ia i tatou lango. O te le nganga vale pa. O le New Zealand First ma lea fionga ia wawasa mana ia. Winston Peters. Mai tau le lei ama o vava ai tala whaasoro pito o le toi ina lea. Ua matua te le ala na sao mo le Pasifika. O se tasi nei o whaikule wa sili atu lana sao. A wāta ngata Pasifika ma o loo ia tina wina bea tu langa mo tangata Pasifika. Te le tātou awa noa. O se tasi fwoi leo sini am tū a le tātou Blue Hearts. O tātou whānau matuku langa o loo ola mai toni New Zealand. Sauni lātou e o le mauta. Ia iai se pāle mia. Sa mua whanau New Zealand po ia iai se pāle mia sa mua. Tōn ele o se upua vane ai. Tātou te mawhaia. Ai, e whātuku mana tu pēr ko kalame e le whapeo whamarusia. O mea ie, te tau ana tātou wawa ai. Ma whao ngā. Ma ave o tātou mana unga i vaenga whaupu whai. Ese, Green Party, te Party Maori. New Zealand First Act. Paalia tātou mana unga ma tātou leo. I tono vaenga whaupu whai. Ia ma avea tātou ma sui. A whea o na tātou sila whia tātou mana unga. Te awhai tātou te leo ia. Ia, tāu punau te ilo. O mana ia te le tātou tano anga o patupu manatu mai ai. Lea vaenga te whaumari. Ia, o le isi mata upo te iloere o iai lau lisi. O le pole aso lulu ina wa matu tau nuu i Wellington e. Ai mau le ia le tala. O lo o whaia ma whaatino le
se tala o se play e ka ua le Dawn Raids. Le la ma sa ma awai ai ma e lua. Este le manea o le Dawn Raids, le drama lea. Sa ma mata ai. Whaatino ina, ma toi whaamanatu le mea sa tupu. Ia, o te loa e leo se tala fou le play lea, sa whai mua. Ai pei a tonu e le i talpea ngai fo le taimi. Ai le ma ua awa ai le nā afi tumu le ofi ia le maota e ta ua o le Opera Theatre in Manor Street, Wellington. E le tumu i tatu tangata, tumu i pālangi, isi atu motu, e ai fo i matatou tangata, iai ma le awai whaipule ia le sa avea ma whaipule lua manu wau Winnie Laban. O le tala la lea, na tūsia e Oscar Kitely, o se tasi fo i o alo sa mola wi loa, i lungo TV, i lungo plays, ma vaenga ese. Ia, ma o ia sa tūsia la le drama lea. O le whaatupeina, sa maua mai lea i le Creative New Zealand, ma e ala na nato mauaina ia lea funding. O le funding le whaatatau tonu lava e ta ua o le Dawn Raids Project. Wa luas furu tolu Dawn Raids Project. O le whaataua ino o le bele nei, o no tala whaasolopito a New Zealand. E matanga, e whailonga lanu, e tele tūlanga tātou tele, e tele na manatu whapea. Awal toi tala noa ai. Al mea moni, o le au tū o lea play. Whamanatu, le tūlanga fo i lea ai loa lava oe, if you know yourself. O le amatanga le leile nā, when you know yourself. Lono wingo lo au maia i luma i tangata umo New Zealand. Ia lato sila fia ai, le te leo le afianga, le te leo le awhaina, o ia tūlanga sa whai. A wae moni o lea whapea o le Muldoon government, a o le mea na whamanatu mai fo ele national, le ai, na au tasi fo e pāle mene le afi se lau walu bua, au tasi e whaia pāsia le tūlakono le na ave ese ai. Ia, ona paulava e nā taimi ta tala whaasolo pitu, le nā taimi le tātou nofo i tonu New Zealand, i le fia whaalia lia mata uta ua sau whaasam, o oio si Samoa. Sa matua tau i lano. O tātou whiawa e o isi awhini mai whawai o aule. Awhini mai, oi lo ingo ai whapea. Oh, my name is Rangi. My name is Hine. I le tūlanga sa iai, ono o lea sa pu e tātou tangata e leo. Ia ma ave tonu i le. O le matau whai e moria. O lea la, ia o le tautua nā po i pe a whai, o la sa ave pēr tau sanga. Tau whai e toi au mai le tala nei i Aukilani. Mākua anga o te whaatawaina lawa e au ia. I le i loa e o i lau whanau na tau te le si da fia le Dawn Raids. Ia whapea la le a le ia whanau. E au ngāo na tātou malama. Wa o mea nei o le history po tala whaasolo pito. O le history lava e te whaamauwina ma tustusia o le tala whaasolo pito na ale lumanari. Ia o le tala la le Dawn Raids play. Ta o te talo sia ia e a maua lato funding e mai ai Aukilani. E au ngā le whamanatu. Ma tātou wa o ina mai. Ina ia aua o na toi tuku te tūlanga whapea. I te tonu i o New Zealand. Ma tō te atu nuku. Palo sa ulo kuma ya vai kulo ina Ia. ni si bola ku fa pe unha fa ka si met ka ku lai ye le fa ka lo fa kwai i lo suma pe tu fa o pe tu fa o ma ro la ba tu ku ma dia fa ta mai ye pe nga ku fa ka lo fa ku i lo suma ye ni te lu ese vai fa ka si mai ya pa mongele ku ngia fia ye fa ka lo fa ku i ko pa ye mo po malu ko mala po mau mani pasal la mo pa penga mai mo mai ye ta kan ba ma pa mo dia ko ta ko wo misia ke o sis
ya o fa de o so mai lo ke ya le ko la ko mo pa do pa tai Ia, e fia whaailoa atu I le nei taimi o le fia o loo saunia le mausitseni o le a saunia se fia a wale tō laulanga lona lua le nei I le taimi nei e le o iloa se aso o le tō laulanga po le third reading tō laulanga lona tolu a o le aso skulu lua o te sema I le tausanga nei lava o le awhatino ai le dina e ta ua o le Samoas fia I le Holiday Inn I Mangele. Ma o le a mātou whamanatu atu pēr le tūlanga pe a tau lata ai le taimi. Ai le ngata fo I lea o le aso lua skulu o te sema I le nei tausanga o le a whai ai se fia tele ma se corporate dinner I Pētesa Samoa. E whailonga I nai le fast skulu ma le 5 tausanga. A le vaenga whai. E puia a ia tau o tangata. Ia o nai fia nā o loo loma I le nei tausanga. Ma o loo ona o mafuanga nā e pei ona au o tā ua. O le Samoas fia o le fia o le atunuu. A wā le tō laulanga lona lua. Sulu lua te se malua o lua whā I le afiafi I le Holiday Inn Kirkbride Avenue Mangele. Ya, ma o le fia mo le passport 5 tausanga le HRPP. A so lua skulu o te sema. Lua o lua whā. Ya, ma e teilo o le chokam le sita tomata upu. Le sa whape tā ua. Ya, a tonu e le aia se Samoa e le I mata ane I le māneia ma le mata ngofia. Tā pe nanga e tele. Sa whaatino ina I Samoa a wale talea ina o le tupu o Peritania malana masiofo. Ia le sa tali malo ai le afionga I le ao le malo. Afionga ia tui ma le li pano. Wa le toa. Ia ma o lea ua toe taliu malanga le afionga le tupu. Ma ea ona tatala ia le pono. Malo au whaatasi o malo taupulenga. Ai o te whawhitai I le saunoanga Lord Marland le sa ia ta ua ma ia whawhitaia ia le o le mawhai o le whaatinoina o le CHOGM o le Commonwealth Heads of Governments meeting I tutono Samoa o se taimi mua nei o mawhai o na whaatino I se atu motu la I titi e pe o Samoa. Ia o wā o le taimi sa whina wina ai e le sunga I atu I le epa le nei mata upu. O le atu nuu sa tau mawhai mo le tūlanga lea o Malaysia. Ia e pei o na whasira fia o Malaysia o se atu nuu. Te le lava ma te mau ainga. Ia ai pei o na tā ua e le te mali I le o Lord Marland. Ona o le loto tele, le toa, ai le ngata ngā o le commitment, a le sunga I atu le epa malie le ngoi. Sa mawhai ai, ona o mai, ma whaatino le nei onutanga I tutono Samoa. Ia, o le momoli atu lava e whaatai fo e Blue Heart I tūlanga uma sa whaatino ina Samoa. I tutono le atu no pele. O a lava ni se vaenga na whaatino so o se tangata mai se lava o tātou nuu I tua sa tā pena le lei o lātou luma whale. A wāle talia ino o malo I a tāro sia e tele nisi o lo awai le choke mo lātou mawhai o na mata ma mai moa ma lātou moli mawina. Ia le mahe ae o tā penanga sa atinoina. Ia, a tono e seisi
ta upu pele ai la a. Ta tonu o iai fu isi por kalame mo le afi nei. Ai, pea ia lau leo te whawari e morisa o whaafitai a wale tatu por kalame o le nei afi afi. Ava kia papapa ia wa kula nga solo mas ka ko au fo. Ia wa o ngide ke fonga le hat o mo ka ko ku yo ro ka pe nga bai mo ban ye ken ku ka ku ni ka mga ko ko ki ko ka ko. Di fucking o inga ngide. Tiku. Ai ia lo leo ka ba ia e bai ma fonga ka mul mul le fionga le. Ka ki fongo o le tuhat le fionga yama yaka. Pes o ile fionga e koko ali ia ko filau ia pape ko mako mako producer ia ko le fiong o ia rafu wanga o ia o le whakong o le lope ia e mole ko i se mako whakai pale a wa ia ko pa ia mal ko mat ia o mole mai mo mal sisi le mai fu ai misel ko lang inga pe la bai lang inga la pe o le ngi ko kala mo le tiktok i pape ko la le fiong ia dan ko kingo ia fu ia yo yo le si yo ia le da o ia ke len ku foi pe a ma ko ai do fakas mai ia ai yo se fa kai pa le wa ngai pa ia mal ka ko ngu la pu se ta banga o se kala fu pa o papa pu pa fu a ia malu ave pa ni ia se ia uka e kong kai pe la le ko ka ku ngu ia pa pinga bunga kaya ku dua fiong ana fiong mai apa mana bo fiong ui ko ko ali mana fiong ya ba tua ya ka mongge de ko nge fia fi soi fua Ko ia.